Tini yo khe nrao ni baoh panda kautma kaham keha tuibi ye ang phai ou. Abo kautma khe baithang ni hakhromo hingmo ni kautheh no Tuisarai Apeto, date nougkha sakholpheh ni taskuh bosi saisnoi yo soimo, jati ni khaphang dukhiya kautma no kautheh bai khe soimo no se taoh ang pore khnari choung ou. Aichukra ni bar chang sihsa bimo bai, ai dambi sampharoi bar keosamo bai, khumbar bu mtom ye, thauba bu hiaosa ye, mpha buraha aichu bahcha ye, are naihoih ye naija mi. Taukhuha chorkamo khorang khna ya. Chini baithangba haphaih banchi de mai yag ye tongpai jana. Chánai msoi bu pao ye thanngnang mi, chánai bsa bu jo bai sal no se naikak tingnai ye tongphinang mi. Chrai khasiya tongmung tongkro bai raja le paka dolam krungdouhma wo khusa ye thanng ni bu blam se mai krung yag ya. Phortoi le suhbroi, khunju bu lambroi, khna ye muhtoi joto ha ma kraipai ha. Baithang le gbang no, snamnai le keha. Snamnai ni khaphang de sari tongpai nang. Khormu blongha ni taumung bai taurzang aimo ni Probu no baju ye tongnang mi. Baithang ni khaphangba siphai ya kho de ong nang. Taoh wo pore ye thanngmo bo baithang ni hakhromo hingmo ni kautheh no sisa saspai nai. Je mma-mpha houhgra zagra, houhgra kaham rao le mchi ou. Ani phi pho taoh aiskal ni chraiha rao le bru bsa hing ye tongphi pho sasa ni Kaubru no se. Bodei kau houhgra kau kthu rao le mchi ya si gbangther. Ong thanngmo baoh khe pah le saspai pai mai ya. Klau mang thanngnai baoh ye sasu sasu baselang khe ta saspai nai. Aichukra ni bar chang sihsa bimo bai, ai dambi sampharoi bar keosamo bai, khumba bu mtom ye, thauba bu hiaosa ye. Bo hingmo ni ortho khe, purthimbi ni ding sal sláisa ye phaimo bai, beingha kau juda sanai rao le jeba ni btungmo pho haba kasa ye phai ha hingmo sei. Mpha buraha aichu bahcha ye are naihoih ye naija mi. Hingmo khe, houhgra kaham sinai rungnai chini magra phagra rao abo no chounghoih ye ta se ye khaphang wo bichar lalai ye nai mi hingmo sei. Taukhuha chorkamo khorang khna ya hingmo sing khe, chini jati baithang ni nouhsingkho no naikhlai ye naiphimo le sukhe santi mnoi khusi khakamo ni khorang se khnanai kroi khou. Uanamo, hakhromo, lachimo bai krimo, kahmo bai rangsungmo, ma chá ya, ma nung ya, dukho durgoti, kosto kolongko, kmammo bai khabaimo ni khorang bini le khnanai se kroi khou hingmo sei. Chini baithangba haphaih banchi de mai yag ye tongpai jana, bo hingmo no ortho khe, chini jati ba asuh khe de tongthai bai jora hamyama wo de klái ye tongphi kho. Asuh khe de bini uklau bai tola wo de klái ye tongphi kho nang hingmo sei. Chánai msoi bu pao ye thanngnang mi, chánai bsa bu jo bai sal no se naikak ting nai ye tongphinang mi. Bo hingmo no ortho khe, jeba khe yag ye jeba onglai pho, kri muhkhra dei sraha khe chungbu pao ye thanng ou. Being le soi ye kha ye tuisamo bai bsa bsu bora rasi ksung ksung pri pri yo pho paosi yama khe se being le tuisa ye tong ou. Tre se jora kaham naisao ye ami tau soih dei soih ni se nai ye tongphi khou hingmo sei. Chrai khasiya tongmung tongkro bai, bo hingmo no ortho khe, chungbu khasiya, khal ni siya, uklau bai buskang no naisao ni choungsao ni rung ya, chrai khasiya dei tongpai ou hingmo sei. Raja le paka dualam krungdouhma wo, bo hingmo no ortho khe, jati bai nouhkhong chasa ye thanngmaimo lama butong bangma tong ou, development scheme bai facility bangma tongmo le tong ou hingmo sei. Khusa ye thanng ni bu blam se mai krung yag ya. Bo hingmo no ortho khe, abo chamaimo lama no khosa ye tangkhouh la phinai pho simo rungmo kroi onglaiphimo bai, kau baohha, kau thangha, kroilai ongmo ni tate wo mai ya, bini mul pho se si ya Mo se. Phor toi le suhbroi, khunju bulam noi. Bo hingmo no ortho khe, joto purthimbi ni gboing dopha rao pho chini khudro kláimo chaya kathaoh souhmo ni kau no le khnapai ha, hingmo se. Khna ye muhtoi joto pho ma kraipai ha, hingmo khe, bo le si ou, are phi pho khna ye se brao pho chini khe ye choung ye, chini khe ye muhtoi brao pho ma kraipaimo se chini kautma no le, hingmo se. Baithang le gbang no snamnai le keha, bo hingmo no ortho khe, Bru jati le mne le gbangma se. Bo se sinai rungnai krung kmai leadership kaham se bang ya khou, hingmo se. Snamnai ni khaphang de sari tongpai nang, hingmo khe, tuidulnai kaham bang ya ye tongphi nang thing le, keha knoi tongmo ni kau no pho lasaolai phi ya, tre se khaphang dugu rilaipai phi tong khou, hingmo se. Khomu blongha ni taumung taurzang, aimo ni Probu no baju tongnang mi, hingmo khe, blong ni posu pakhi taumung taurzang rao pho bagra Isor no sning ou, sning ye chih ye brao pho baju ni si ou, hingmo se. Baithang ni khaphang ba siphai ya kho de ong nang, hingmo sing khe, phai di chung pho Isor no sning ye thummo muhtri no sra ye, tuidulnai keha ni kau no lalai ye, chámmo ni lama wo yapri selai sna, hingmo se.